Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уизӕр хорз абон нӕ программӕйы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у ӕви нӕ Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды управленийы минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Црау амбулаторийы федералон программӕйы фӕлгӕты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног бӕстыхаймӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕуы цӕрджытӕ. Комсомольское хъӕу абон сбӕрӕг кодтой сыхӕгты бон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ цымыдисаг концертон программӕ сбуц кодтой хъӕуы цӕрджыты. Бӕлвырддӕр радзурдзысты. Дзӕуджыхъӕуы уыд наркотикты ныхмӕ республикон къамисы ӕмбырд. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдух у нӕ бӕстӕйы риссагдӕр фарстатӕй иу, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Барадхъахъхъӕнджытӕ уыцы къабазы кӕнынц стыр куыст. Наркотиктӕ республикӕйы чи парахат кӕны, уыдон ӕфхӕрд цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ӕргом ӕмбырды рӕстӕг аздӕхтой медицинон ӕркасты фарстамӕ. Дӕрддзӕф районты биоматериал райсыны фадат нӕй. Уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд кусӕнгарз. Къамисы уӕнгтӕн Сергей Меняйло бабар кодта хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын, уавӕр цы хуызы ис аивын, уый. Бахаста дыууӕ уӕлӕмхасӕн наркологон пункты саразыны хъӕппӕрис. Иу Ӕрыдоны, иннӕ та Мӕздӕджы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ Цӕгат Ирыстон хорз цӕттӕгонд у, уый фӕнысан кодтой ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Борис Чернышовимӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой цӕрджытӕ, цӕрджытимӕ информацион ӕмӕ психологон куыстыл, скъолайы рауагъдонтӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕныныл, уыимӕ ма фӕлварӕнмӕ техникон цӕттӕдзинады тыххӕй. Из года в год. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уынӕм, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны процесс куыд хуыздӕр кӕны, уый сси гомдӕр, растдӕр, уымӕн адӕм дӕр аргъ кӕнынц, фӕлварӕнӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ цы зонындзинӕдтӕ райстой, уымӕн аргъ скӕнынц. Экзаменмӕ цӕуын хъӕуы хорз зӕрдӕйы ахастимӕ, ӕвзӕрӕй ничи никӕмӕн ницы скӕндзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ног коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз фӕлварыны рӕстӕг бӕстонӕй хӕстгонд цыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ. Ацы аз дӕр санитарон домӕнтӕм карз цӕстдард цӕудзӕн. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы разамынд цӕттӕ у Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды управлениимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ. Со своей стороны вице-премьер, который курирует вопросы образования, и исполняющий обязанности министра образования и науки готовы оказать все, значит, содействие для того, чтобы у нас было единое понимание тех проблем, которые надо решить, и тех задач, которые еще не решаются. Поэтому я деятельность ТОС Федеральной службы по надзору Рособорнадзора знаю. Мы неоднократно встречались, да, поэтому постараемся сделать все в рамках закона. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады кусджыты базонгӕ кодта ведомствойы ног разамонӕг Бокоты Эльбрусимӕ. Йе снысаны тыххӕй уынаффӕ республикӕйы разамонӕг бафыста абон райсомӕй. Сергей Меняйло министрӕн ракодта арфӕ. Ныфс дзы ис, куысты хӕрзхъӕддзинадыл коллективимӕ ӕмгуыст кӕй кӕндзысты. Бокоты Эльбрус бирӕ азты бакуыста бӕрнон бынӕтты, министрады размӕ ӕвӕрд ис бирӕ ахсджиаг хӕстӕ. Бокоты Эльбрус республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн загъта бузныг, ахӕм хӕсы аккагӕй кӕй скодта, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындонмӕ ссыдысты сабиты ӕнӕниздзинады национ медицинон иртӕстыты центры эксперттӕ. Суазӕг сӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан. Специалисттӕ консультацитӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ скодтой республикӕйы дохтыртӕн. Ныр цыппар боны дӕргъы специалисттӕ кӕсдзысты сывӕллӕтты республикон рынчындоны хирургон ӕмӕ педиатрон хайӕдты пациенттӕм. Фендзысты, медицинон кусӕнгӕрзтӕй куыд ӕххӕстгонд сты, уый. Мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та эксперттӕ ратдзысты амынддзинӕдтӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мы потрясены тем изменением, которые Материалон-техникон бындуры ивддзинӕдтӕй разы стӕм. Мӕнӕ ацы бӕстыхай уыд заууат уавӕры, ныр у цалцӕггонд, рацарӕзтой йӕ дӕсмӕймӕ. Кусӕнуӕттӕ дӕр ифтонг сты томограф, рентген-аппарат, реабилитацийӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр ис, фӕлӕ ӕппӕт фадӕттимӕ тырнӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм. Читали лекции. Кастысты лекцитӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ӕххуысӕй. Архайдтой дзы кусгӕ чи кӕны, уыцы дохтыртӕ. Уый фӕстӕ ма алы специалист дӕр лӕмбынӕгӕй радзырдта йӕ куысты тыххӕй. Амынддзинӕдтӕ нын радтой пациенты бынаты дзӕбӕх кӕнынӕн. Бирӕты та хъӕуы федералон рынчындӕттӕм ӕрвитын. Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы дарддӕр цӕуы цӕрджыты вакцинаци. Ӕппӕты тынгдӕр дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц студенттӕ. Ахуырадон аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уымӕ гӕсгӕ практикӕйы агъоммӕ ӕмӕ хъӕутӕм ацӕуыны размӕ сын прививкӕтӕ скӕнынц. Спутник V хос ныридӕгӕн скодтой 110 студентӕй фылдӕр. Медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдонӕн дӕр уыцы фадат ис. Уый тыххӕй хъӕуы медицинон колледжмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ курдиат ныуадзын. Нырма уал коронавирусы инфекцийы ныхмӕ вакцинӕ Цӕгат Ирыстоны ацыд 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. 30 000-ӕй фылдӕр скодтой компонентты дыууӕ хайы дӕр. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ вакцинаци у ковиды ныхмӕ ӕппӕты хуыздӕр профилактикӕ. Абон скодтон прививкӕ, мӕхи дзӕбӕх хатын, ницӕмӕ мӕ бахъыгдардта прививкӕ. Ӕз скодтон прививкӕ уый тыххӕй ӕмӕ куыд медколледжы ахуыргӕнинаг дӕн, мӕ цӕмӕй мӕхи дӕр дзӕбӕх ма фӕрынчын уон, мӕ хистӕр дӕр ма фӕрынчын кӕнон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕм дӕр бамбарой, байхъусой мӕ, цӕмӕй скӕной прививкӕ уыдон дӕр. Студенттӕ медколледж 18 азы кӕм сӕххӕст ис, уыдон уже ӕртыккаг хатт ӕрбацыдысты вакцинацимӕ. вакцинацимӕ. Ӕмӕ иннӕ студенттӕм дӕр Цӕгат Ирыстоны чи ахуыр кӕны, училищеты, техникумы, институты, уыдон дӕр, зӕгъӕм, уыцы вакцинӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнын хъӕуы. Табуафси, ӕрбацӕут ма поликлиникӕм, кӕм цӕрут, кӕнӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы, кӕнӕ махмӕ ӕрбацӕут, ӕмӕ уын скӕндзыстӕм уыцы вакцинаци. Уымӕн ӕнӕмӕнгӕ ӕнӕкӕнгӕ нӕй. Уый тыххӕй ныртӕккӕ сымах ахуыр куы фӕуат, сесси куы раттат, уӕд чидӕр ацӕудзӕн практикӕмӕ. Ӕмӕ уӕ курын, практикӕмӕ фыццаг куы цӕуат, уӕд фыццагдӕр уал скӕнут уыцы вакцинаци. Уӕд уыдзыстут сӕрибар, ӕмӕ уыдзӕн тынг хорз хъуыддаг, мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Црауы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц бынӕттон амбулаторийы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон программӕйы фӕлгӕты. Медицинон куыстуат байгом уыдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Уыцы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ дохтыртӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ федта, куыстытӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый. Црауы хъӕуы национ программӕ «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты бынӕттон амбулаторийы бындурон цалцӕджы куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Амбулаторийӕн бындур сӕвӕрдтой 1977 азы, уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд никуы ӕрцыд. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндоны сног кодтой электрон тыхы телтӕ, ногтӕй раивтой хъармгӕнӕн ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ, сӕвӕрдтой рудзгуытӕ дӕр. Бӕстыхайӕн нывыл кӕнынц куыд йе ддаг бакаст, афтӕ мидӕггаг куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Арӕзтадон организаци «Русь»-ы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусджытӕ архайынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм хӕрзхъӕд ӕмӕ фидар ӕрмӕджытӕй. Материал Архайӕм нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ иудадзыг сӕ хъус дарынц бӕрнон кусджытӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Црауы хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ куыст кӕй фӕцӕудзӕн. Фӕлӕ хуыздӕр уаид, ардӕм сӕ цӕуын куы нӕ хъӕуид. Медицинон уагдон ног цалцӕджы фӕстӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн фыццӕгӕм сентябры. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ уыцы бонмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Раздӕр ам медицинон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кодтой тӕссаг уавӕрты. Бӕстыхайы къултӕ кӕм хъуына, кӕм та згъӕлгӕ кодтой. Уӕдӕ-иу амбулаторийы кусджытӕ ӕрбамбырд сты иу уаты уазӕлтты сӕхи ӕрбатавынмӕ. Хъармгӕнӕн гарз-иу бакодтой, афтӕмӕй лӕггад кодтой хъӕуы цӕрджытӕн. Пациенттӕн стационары баххуыс кӕныны фадат бӕстыхайы нӕ уыд. Ныр дзы фӕзындзӕн райдзаст палатӕтӕ. Хъӕуы цӕрӕг Макоты Таймураз ӕрвылбон дӕр ӕрбацӕуы ардӕм. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фенынмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног уавӕртӕм. Ис нӕм хорз дохтыр, ис дзы хорз медсестратӕ, ис нӕм хорз хъӕуыхицау. Архайынц, кусынц алы хъуыддагы дӕр. Фӕлӕ ахӕм ремонттӕ ацы зданитӕ никуы уыдысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытыл цин кӕны хъӕуы цӕрӕг Болататы Зӕлинӕ дӕр. Хорз хъуыды кӕны, 30 азы размӕ ацы амбулатори куы байгом, уый. Дохтыртӕ уӕдӕй абонмӕ цӕрджытӕн цы хӕрзты бацыдысты, уый зӕрдыл дары, аргъ сын кӕны. Райгонд у, ныр уыдон цӕстуарзон ӕмбӕлгӕ ӕххуыс хорз уавӕрты кӕй кӕндзысты, уымӕй. Махмӕ кусы диссаджы дзӕбӕх дохтыр Валерик, йӕ ном хуыйны Гуцалты лӕппу. Кусы тынг зӕрдиагӕй ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, кӕй бацӕудзӕни райдзаст ног цалцӕг кабинетмӕ, ног амбулаторимӕ ӕмӕ уым ӕххуыс кӕндзӕни рынчын адӕмӕн. Амбулаторийы дохтыр Гуӕцӕлты Валери дӕр тынг лӕмбынӕг кӕсы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Дохтыры цӕстӕнгасӕй ницы ирвӕзы, куыстытӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, фау йӕ бон ӕрхӕссын ницӕмӕ у. Куыстытӕ нысангонд рӕстӕгмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты, уӕддӕр ма дзы йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ис ахӕм фиппаинӕгтӕ, кӕцытӕ аиуварс кӕнын хъӕуы рагацау, цӕмӕй сыл уый фӕстӕ зӕрдӕ ма рисса. Ныр проблемӕ уыдзӕни доны хабар. Иорданийы водопровод чи у, уый тынг зӕронд у. Ацы иу зданийы сельсовет дӕр и, почта дӕр и ӕмӕ амбулатори. Мӕ ремонт куы планировать кодтой, уӕд доны хабар та ничи бакой кодта. Ме здани куы скӕной, уӕд напордзынӕ доны. Национ проект Ахуырад-ы фӕлгӕты ма Црауы цалцӕг кӕнынц скъолайы спортивон зал дӕр. Ам куыстыты фылдӕр хай ныридӕгӕн сты конд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Спортивон фӕзӕй уӕлдай ма ам сцалцӕг кодтой уӕлӕдарӕс ивӕн бынӕттӕ. Цалцӕг кӕнӕм Црауы скъолайы спортивон зал дӕр. Ныридӕгӕн дзы раивтам бӕстыхайы сӕр. Мидӕггаг куыстытӕ кӕнӕм, ахорӕм. Алцыдӕр конд у, баззад ма нын дзы йӕ пъолыл ӕртауын сӕрмагонд спортивон уӕлцъар. Скъолайы разамынд дӕр сӕ цин не мбӕхсы. Ахуыргӕнӕндоны директор Коциты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Црауы хъӕуы ис спортыл ӕнувыд чи у, бирӕ ахӕм фӕсивӕд. Уымӕ гӕсгӕ ам цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон ӕхсызгондзинад хӕссынц алкӕмӕн дӕр. Махӕн тынг ӕхсызгон у не скъола мӕнӕ ацы программӕмӕ кӕй бахаудта. Тынг-иу тыхстыстӕм, кӕм-иу мӕнӕ дуӕрттӕ тынг нын зын уыдис ам кусын, даже на урочытӕ дӕр-иу зымӕгон-иу сывӕллӕттӕн уазал уыди. Уый тыххӕн мӕ дзы мӕнӕ нӕ батарейтӕ чи сты, уыдон уже хъарм дӕр нал кодтой, уже сыл цалмӕ цал азы цӕуы. Фӕлӕ нын сӕ хер акӕсут ма цы дзӕбӕх сты, мӕнӕ хер уыдзӕни сӕрдӕй зымӕгӕй нӕм уыдзӕни хъарм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ам куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты июны. Уый та у уӕлдай бузныджы аккаг, уымӕн ӕмӕ асӕрд скъоладзаутӕ цӕудзысты скъолайы лагерь. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджыты куыст нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн аразын алыхуызон спортивон хъӕзтытӕ, ерыстӕ. Сабитӕ пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕ уӕгъд рӕстӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дон цыппӕрӕмӕ ӕртынӕм майы онг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕуынц парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны мадзӕлттӕ. Ӕвзарджыты бон дзы уыдзӕн бацархайын. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзысты ӕвзӕрстыты рӕстӕг Паддзахадон Думӕйы ӕмӕ ӕвзарӕн кампанийы иумӕйаг схъӕлӕс кӕнын бон 19 сентябры партийы бартӕ чи хъахъхъӕндзӕн, уыдон. Цӕгат Ирыстоны Паддзахадон Думӕмӕ кандидатты хъӕлӕс кӕндзысты куыд хицӕнтӕй, афтӕ номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Уыдон хсӕн ис Паддзахадон Думӕйы ныры архайӕг депутаттӕ, нӕ республикӕйы парламенты кусджыты ӕркаст Лидеры России, уӕлахиздзаутӕ Молодая гвардия Единой России активисттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ схъӕлӕс кӕныны мадзӕлтты ма ис электрон хуызы бацархайын 42 регионы та ма комкоммӕ хуызы дӕр 30 майы изӕрӕй куыддӕр регионты ӕвзарӕн мадзӕлттӕ ахицӕн уой, афтӕ хъӕлӕстӕ банымайдзысты. Ӕвзӕрстытӕн кӕронбӕттӕн скӕндзысты июны райдиан. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ ацыдысты электрон хуызы дӕр. Тынг сӕрӕнӕй дзы бацархайдтой нӕ цӕрджытӕ. 70 000 адӕймагӕй фылдӕр балӕвӕрдтой курдиӕттӕ ӕвзӕрстыты бацархайынмӕ. Зноны 6 сахатмӕ уыдонӕй 50 000 схъӕлӕс кодтой. Кӕд ма искӕй фӕнды, уӕд сӕ хонӕм нӕ сайтмӕ бацӕуынмӕ. Уым базонгӕ уыдзысты кандидаттимӕ, схъӕлӕс дзы кӕндзысты. Схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн цалдӕр кандидатыл. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ къордты ерыстӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕххӕст кодтой цалдӕр къӕпхӕны. Равдисын сӕ хъуыд сӕ арӕхстдзинад артимӕ тох ӕмӕ адӕмӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ. Ерыстӕ федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн сӕ хӕслӕвӕрдты тыххӕй. Белеккаты Феликс ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусы 8 азы. Зынгхуыссынгӕнджыты ерысты архайы ӕртыккӕгӕм хатт. Ахсджиаг сӕм у хи бацӕттӕ кӕнын. Тренировкӕты фӕрцы цӕлхдуртимӕ фӕндаг ахызт ӕнцонтӕй. Йӕхи цӕттӕ кодта мӕйӕ фылдӕр. Сегодня проходят соревнования по пожарной... Ирвӕзынгӕнджытӕ ацы бонмӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ асиныл схизын, 100 метры цӕлхдуртимӕ фӕндагыл азгъорын ӕмӕ эстафетӕйӕ. Ныртӕккӕ цӕуы ерысты фыццаг фӕлварӕн. Уым уал бацархайдтон. Баззад ма мын дыууӕ хӕслӕвӕрды. Ерысты алы ирвӕзынгӕнӕн хайӕдтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 18 командӕйы. 100 адӕймагӕй фылдӕр архайынц хуыздӕр суӕвыныл. Иннӕ къӕпхӕн уыдзӕн регионалон. Ввиду того, что здесь... Уӕлахиздзау суӕвын бирӕты фӕнды. Сты фӕлтӕрдджын спортсментӕ. Фыццӕгты хсӕн куы уон, уӕд мӕнӕй амондджындӕр нӕ уыдзӕн. Афтӕ куы уа, уӕд ноджы бӕстондӕрӕй цӕттӕ кӕндзынӕн мӕхи дарддӕры ерыстӕм. Участники покажут. Архайджытӕ равдисдзысты сӕ хуыздӕр профессионалон миниуджытӕ, дӕтдзысты алыхуызон фӕлварӕнтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзыстӕм кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерыстӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты кусджыты профессионалон цӕттӕдзинады ӕвдисӕн. Ирвӕзынгӕнгӕйӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнгӕйӕ сӕ арӕхстдзинад хъуамӕ хуыздӕр кӕной. Зынгсирвӕзты уавӕримӕ баст дурджын фӕндаг сӕрмагонд асинтӕ ӕмӕ эстафетӕты руаджы сӕрӕндӕртӕ рабӕрӕг уыдзысты. Мадзал сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы ӕцӕг цаутӕм хӕстӕг уавӕртимӕ. Ссыдыстӕм дыууӕ командӕйӕ, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕджы гарнизоны ис дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хайады. 10 адӕймаджы, уыдонӕй алы къорды дӕр фӕйнӕ фондз. Фыццаг фӕлварӕн уал фӕцис. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Уӕвгӕ, ӕндӕр хуызы дӕр хъуамӕ ма уыдаид. Ахӕм ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Хуыздӕртӕй фӕбӕрӕг кӕндзысты фондз кусӕджы. Уӕлахиздзау та нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн федералон ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллады, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕлхдурты сӕрты ахизын, стӕй фыдракӕнды ӕвдисӕнтӕ ссарын ахӕм хӕсӕвӕрд ис ӕфсӕддон ерыс Тропа дознавателя-йы архайджыты раз. Конкурсы практикон хай ацыд ӕфсӕддон полигон Шалхийы. Офицертӕ равдыстой канд профессионалон зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ хӕцӕнгарзимӕ куыд архайынц, уый дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. После выполнения задачи прибыть в военную комендатуру, доложить о результатах. На месте происшествия действовать в зависимости от обстановки. Приказ понял, выполняю. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон пъӕлицӕйы патрулыл ныббырстой ӕнӕзонгӕ адӕм. Иу минутмӕ хъуыддаг бӕлвырдгӕнӕг офицер цӕттӕ у йӕ куыст кӕнынмӕ. Хъӕуы йӕ 500 метры цӕлхдурты сӕрты ахизын. Йӕ фӕндаг райдыдта акъоппӕй ӕмӕ ацы фӕлварӕн нымад у ӕппӕты ӕнцондӕрыл. Дарддӕр ын уыдзӕн зындӕр. Бирӕ алыхуызон ӕфсӕддон фӕлварӕнты сӕрты йӕ хъӕуы ахизын ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕг офицер ӕд уӕззау ӕфсӕддон гарз бахӕццӕ вӕййы кӕронбӕттӕны нысанмӕ. Дарддӕр цаумӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕй иуӕн фӕцӕф йӕ къах, хъӕуы йын фыццаг ӕххуыс бакӕнын, цӕфы бынат бабӕттын, цӕмӕй йӕ туг ма фӕцӕуа. Фӕстиат кӕнӕн нӕй иу уысм дӕр, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕн уӕддӕр бантыст знаджы ныццӕгъдын. Хӕстон цауты рӕстӕг бӕлвырдгӕнӕг офицер кӕны криминалисты куыст дӕр, сгары бынат, агуры нӕмгуытӕ. Уыцы рӕстӕг та ногӕй знаг райдыдта ӕхсын. Ныхмӕлӕууӕджы бӕсты дӕс мысаны 55 ӕмӕ 100 метры дӕрддзӕф. Алы къӕпхӕны дӕр ӕппӕт домӕнтӕм кӕсынц тӕрхонгӕнджытӕ. Ӕфсӕддонтӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕронбӕттӕны фӕлварӕн. Чи фӕцӕф, уыцы лӕппуйы йе мбӕлттӕ рахастой тохы бынатӕй. Ӕппӕтӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн ацы фӕлварӕны равдыста Сергей Горяев. Самый сложный. Ӕппӕты зындӕр ацы ахуырты уыд, чи фӕцӕф, уый тохы ранӕй рахӕссын. Адӕймаг ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсы хӕцӕнгарзимӕ, уый иу уӕз, ӕмӕ ма де мслужбӕгӕнӕг дӕр ахӕм уӕлӕдарӕсы. Тох цӕуы, афтӕмӕй ӕххӕст кӕныс дӕ размӕвӕрд хӕстӕ. Конкурсы архайынц Хуссар ӕфсӕддон зылды 15 хуыздӕр бӕлвырдгӕнӕг ӕфсӕддоны. На первоначальном этапе Фыццаг къӕпхӕны офицертӕ ерыс кӕнынц аудиториты, ӕххӕст кӕнынц хӕслӕвӕрдтӕ, Уӕрӕсейы закъонтӕ, Хъахъхъӕнынады министрады бардзырдтӕ ӕмӕ ӕндӕр нормативон акттӕ хорз зонынӕй. Кӕронбӕттӕны къӕпхӕны та офицертӕ хъуамӕ равдисой сӕ тых, цӕрдӕгдзинад, стӕй фыдракӕнды бынатӕй ӕвдисӕнтӕ. Фӕззӕджы та Нарофоминскы ӕртӕ уӕлахиздзауы Хуссар ӕфсӕддон зылды кад хъахъхъӕндзысты ӕфсӕддон конкурсы ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Гугкаты Ирина, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ та ногӕй дидинджытӕй срӕсугъд кодтой горӕты уынгтӕ, ныссагътой петуния дидинӕджы мыггагӕй 100 ног быны. Кировы номыл хидыл ауыгъд къоппытӕ цалдӕр боны размӕ ныппырх кодтой ӕнӕзонгӕ цӕрджытӕ. Уый ныхмӕ бынӕттон амалхъом адӕймаг ӕрбадардта йе ххуысы къух ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн балвар кодта дидинджыты мыггӕгтӕ. Аци бунати дидингутӕ сагъд ӕрцудӕй рагуалдзӕги, ӕма сӕ уӕхӕн адӕмтӕ разиндтӕй, ка сӕ сӕ къахтонцӕ ма сӕ ӕвӕдзи кенӕ донмӕ рагӕлстонцӕ, кенӕ сӕ хастонцӕ хӕдзӕрттӕмӕ. Ма цалдӕр хатти нӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ адӕм, дзурдтонцӕ нӕмӕ телефонӕй дӕр, фарстонцӕ. Идарддӕр чи конд цӕудзӕнӕй. Райони уӕхӕн тукӕнттӕ ес, кӕмӕ дидингути куст ка кӕнуй. Ма нин равардтонцӕ дидингутӕ, управление образования дӕр мӕнӕ кизгутӕ чи мурадзунӕнцӕ, ма ке не пурх кодтонцӕ ами дидингутӕ, уони фӕстӕмӕ садздзӕнцӕ ачи бон. Администраци куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй цӕмӕй ахӕм барадхӕлдтытӕ фидӕны мауал уа, уый тыххӕй уыцы бынӕттӕ хъӕуы сифтонг кӕнын видеоцӕстдарды системӕтӕй. Барадхалджытӕ ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Хъӕлдзӕг зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕрмуд зӕрдӕйы ахаст, афтӕмӕй Даскъофы цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой сыхӕгты ӕппӕтдунеон бон. Хъӕуы ныр дыккаг хатт се ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзау. Цы грант рамбылдтой, уый фӕрӕзтӕй та саив кодтой сӕ цӕрӕн бынат. Бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хорз сыхӕгтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ хӕлар ахастдзинӕдтимӕ Даскъофы сбӕрӕг кодтой сыхӕгты бон. Ныр дыккӕгӕм хатт хъӕуы цӕрджытӕ сӕхи тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бацӕттӕ кодтой. Уыдис сӕм уазджытӕ канд сӕхи районы хъӕутӕй нӕ, фӕлӕ ма сыхаг районтӕй дӕр. Ацы рӕсугъддзинад дардыл та айхъуысдзӕнис, ацы иудзинад, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны тынг ахсджиаг у, тынг ахсджиаг у ӕмӕ тынг вазыгджын у сыхагдзинад. Ӕмӕ мах дӕр уый фӕнды ацы бӕрӕгбон йӕ нысаниуӕг уый у, цӕмӕй сыхаг дӕр иумӕйагӕй уарзонӕй архайой, иумӕйагӕй уарзонӕй кусой. Хъӕу у тынг аив, сыгъдӕг ӕмӕ нывыл. Уый цӕст уайтагъд ацахсы Даскъофмӕ бахизгӕйӕ. Хорз фӕндӕгтӕ, зылд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, фӕлӕ ацы хъӕуы хӕзнатӕн се стырдӕр йӕ адӕм. Ӕмӕ сӕ бӕрӕгбон дӕр сӕхимӕ гӕсгӕ рауад. Хъӕрмуд ӕнкъарӕнтӕ дзы уыд ӕгӕронӕй. Адӕмы иу кӕны ацы бӕрӕгбон, йӕ хорздзинад хой у. Адӕм зонд никуы уыдзысты, фӕлӕ сӕм иумӕйаг хӕстӕ хъуамӕ адӕмы цур уа, иумӕйаг пълӕнттӕ уа. Ӕмӕ сӕ ацы бӕрӕгбон иу кӕны, кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынц, уынджы чи цӕры, хъӕуы чи цӕры, йодон дӕр. Ӕмӕ дзы ӕвзӕрӕй ницы и, хорздзинадӕй дарддӕр дзы ӕвзӕр зӕгъӕн нӕй. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ дарддӕр Ирыстоны иннӕ хъӕутӕ дӕр хъуамӕ кӕной, ӕндӕр хуызы йын гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ не ппӕт дӕр кусӕм иудзинадыл, иудзинад та у хорз. Ӕмӕ ам канд концерт нӕ уыд. Хъӕуы цӕрджытӕ ма бацӕттӕ кодтой алыхуызон армукъатӕ, хъӕууон хӕдзарад, национ хӕринӕгтӕ, нывкӕнынад, стӕй ӕрмдӕсныты сфӕлдыстад. Ацы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕнынц. Ацы бӕрӕгбоны иууылдӕр кӕнӕм кӕрӕдзийыл цин, ӕрӕмбырд стӕм, иннӕ хъӕутӕй нӕм ӕрцӕуынц, фенынц нӕ не гъдаудзинад, нӕ уарзондзинад, мӕныл афтӕ цин фӕкӕнынц. Фарон хъӕу сси ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Лучшая муниципальная практика-йы уӕлахиздзаутӕй иу. Райстой грант 15 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кодтой сӕ хъӕу саив кӕныныл, лыггӕнинаг фарстатыл бакуыстой. Рӕхсджытӕ Даскъофы баивдзысты доны хӕтӕлтӕ, стӕй сараздзысты рӕвдауӕндон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гугкаты Иринӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.